nuŋ ruacni. Ɛn walɛ cäŋ kä 21 kä pay ŋuan, ruɔ̱n 2026. Banɛ ruac mɛ nɔ, banɛ jɛ nyuak kɛl. Ɛn bia kɛ mal. Kä jɛ report ɛmɛni ti kɔn kɛ ti bi kɔn kɛ liŋ. Kä mɛ nhiam ɛ dɔ̱ŋ go̱rɛ bä nyɔk mɛ kua nöŋ kɔn ɛ kui̱ wut kɛ mëë danɛ ca näk rɛy wi̱c kä Juba cɔali Koti Okot. Ti kɛ jɔm ca lat kä social media kɛ gua̱th i̱ danɛ ci wä mɛth. Ɛn ɣöö ki police dismiss social media report on Koti Okot murder case. Koti Okot jɛ ram mi ca näk ni. Mi ca näk ci kɔn diaal nɛn go̱r kɛ ram mi dan inak kɛ jɛ. But I tell you right now, ca ni tëë kɔn tëë nak kɛ jɛ ɛn gar mɔ. Kɛ ram kɛl mi lät ɛ engineer kä lät ɛ gua lieth, ki lät ɛ gua petroleum kä Juba. Diɔ jɛ engineer kä Nile Pet. Ɛn ɔ tëë kɛ mi ca kul dismiss ɛ police ni. Ɛn ɔ Koti Okot ram mi ni tëë kɔn tëë nak kɛ jɛ ca kɛ yɛn, ɛn ɔ kɛ pek tëë kɛ diɛn, but ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl mɛn daan lɛ rɔɔdɛ ni wä lɛ ŋu. Gua̱a̱th ɛmɛ, National Police Service, you know, team ci kɛn ɛ dismiss mi ca lat kä social media. Report mi ca lat ɛ wä nɛnɛ. You know. Ɛn ɣöö nɛy tëë kɔn tëë ca Koti Okot ca jɛ näk kä Juba, i̱ ca kɛ yɛn kɛ pek tëkädiɛn. Ɛ kɛn ni mɔ ci thuɔ̱k kɛ jɔwdan ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kɛn nɛy tëë tɔ̱ kan kɛ yɛn, you know, kɛ pek tëkädiɛn, and then banɛ jɛ ku liŋ mɛn daanɛ lɛ rɔɔdɛ ni ɣöö lɛ ŋu. You know. Kɛ go̱r ɣöö banɛ mɛn tuɔɔk kɛ Juba ŋäc kɔn ca nɛy ti ŋuan ca kɛ näk thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ciɛ jɛn wut ɛmɛ kä ruaadɛ. Before him, tëë ni ŋuan ni kɔ̱kiɛn ya näk rɛy wi̱c kä Juba. Ɛnɔnɔ. Kɛn i̱ ɣöö i̱ ca lat ɣöö nɛy ti i̱ ca kɛ yɛn kɛ pek tëkädiɛn kɛn i̱ ciɛ thuɔ̱k. Mëë ca lat kä court, wa diɛw jɛn ɣöö ca muc ni kɛ dɔ̱ŋ kɛ run. Ɛnɔnɔ. But ci kɛn lat ɣöö thilɛ court hearing mi ca lat ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p ɣöö dɔ̱ŋ dee ku lar ɣöö ram ɛmɛ, nɛy ti kɔn tin tëë na̱k kɛ jɛ i̱ ca kɛ yɛn kɛ run i̱ ti nɛnɛ. Kɛn ŋot ɛ nɛy tɔ̱ ka̱n kɛn moc kɛ ŋa̱t i̱ ka̱n kɛn moc, you know, kɛ run ti bi kɛn kɛ ni̱n rɛy thi̱c yɛn. Ɛnɔnɔ. Ram ruac gua̱a̱th ɛmɛ, kuäär police ni, Major General Justin. Cɛ lat wä nɛnɛ, jɛn mëë ca lat ɛ misinformation, ɛnɔ, ni wä thil ni ram ca yɛn kɛ pek tëkädɛ. Kɛ gua̱a̱th mi ruac ithin rɛy wi̱c kä Juba kɛ jɛn kui̱ update ɛmɔ wa ti kɛ two separate case kɛ case ni da̱ŋ rɛw. Nɛy ti kɔn ɛ anäk rɛy wi̱c kä Juba kɛ case ni da̱ŋ rɛw. Wut ëëdan ëë ca näk cɔal i̱ General Stephen Warkozi, ɛnɔ ca näk. Nɔnɔ. Kɛn wut ëë cɔal kɛ mɛ Engineer Koti Okot, nɛy da̱ŋ rɛw ti kɛ ti ca näk. Ram kɛl wa näk ni rɛy dhuaarɛ, you know, kɛ thiaŋ. Wa näk dhɔrɛ kɛ thiaŋ, you know, lo ca dhɔrɛ ca lɔ kɛp cuɛr. Ti guic kɛ dɔ̱ŋ ŋa̱c kɛ nɛy ti kɔn nak kɛ jɛ bä. And then from there, ben nɛmɛ bee ko cɛ na dhɔrɛ ti yor wa go̱r kɛ jɛ, you know, lo mac kɛ ciëndɛ. Gua̱th mɔ bendɛ wa yɔa i̱ barɛ jɛ cua näk, nɔmɔ case kɛl. Case ɛmɛ mi cɔal duŋ kɔn team, jɛn nak kɛ jɛ tëë ni rɛy thɔr biɛl. Bar kɛ ni jɛ. Bar kɛ ni jɛ nɛn wut ɛmɛ Koti Okot, ɛnɔnɔ. Cua näk, and then from there cua ba̱ny thi̱n. Ca bar bar ŋuan ko bar kɛ ni gua̱th dan la duel gɛr kɛ gua̱th dan tëë thi̱n. Ca thɔr biɛl ca bar jɔɔdɛ kɛ nhiamdɛ, you know, jiɛkɛ. Ni mɔ mi cɔɔdɛ lar ni kɛ gua̱th dan. Kɛ jɔw ca ku lat gua̱th mɛ. Ɛ wa jɛn ca nɛy da̱ŋ dhieec ca kɛ jek ɛn ɣöö ci kɛn contribute kä Koti Okot lia̱a̱dɛ gua̱th dan a gɛt thi̱n. Nɛy da̱ŋ dhieec. Nɛy da̱ŋ dhieec ti ci kɛn ɛ coordinate. Kɛn nɛy ti kɔn ti nak kɛ Koti Okot kä Juba. Nɛy dhieec. Nɛy tɔ̱ni ca kɛ yiɛn kä Juba Central Prison. Jɛn gua̱th dan tekɛ thi̱n. And then ci mobile court ci kulɛ rule, cɛ lat ɣöö nɛnɛ, nɛy da̱ŋ dhieec ti kɛn ca kɛ yiɛn kɛ kui̱ nakdiɛn kɛ Koti Okot. Nɛy kä Juba. Ɛnɔnɔ. Ɛ nyɔk, sorry, nɛy da̱ŋ dhieec ca kɛ yiɛn ci jɛn kui̱ wut kɛnɛ mɛni. Nɛy da̱ŋ dhieec ti, by the way, kɛ General Warkozi mëë nakä. No, yeah, ala, just kua clear here, sorry. Koti Okot jɛn nɛy ala kan nɛy kɛ kan kɛn moc kɛ run. But wut ɛmɛ mi cɔal kɛ General Warkozi mɛ, ɛ jɛn ca lat ɣöö tëëkɛ nɛy da̱ŋ dhieec ti ca yiɛn kɛ kui̱dɛ, ɛ kɛn nɛy tɔ̱ ca kɛ yiɛn, ɛnɔnɔ. Ala Okot case puɔ̱nydɛ wa ŋotdɛ ka̱n ni ka̱m raar kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ. But nɛy da̱ŋ dhiec ti ti ca lat ɣöö dɔ̱ŋ dee ka kɛ nɛy tin kɔn dee nak kɛ kui̱ wut kɛ, I mean, nɛy ti nak kɛ kɔntiu kɔt wa kan kɛ yi, kan kɛ yi, kan kɛ lɛl, kan kɛ ni yɛn den kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ kɛn gua̱th mɛ kiɛ kan kɛ ni moc kɛ run te dee kɛn kul ni rɛy thiec jiɛn. Mɛn ca lat gua̱th mɛ kɛn. Kɛn ni kɛn two case ti kɛ mix mɛn dan ca lat mɛn dan. Kɛ ti ca mix kɛn. Lat kɛ jiɛn ɛ dhiec kɛ nyiŋ kɔntiu kɔt, kɛn ɛ dhiec kɛ nyiŋ wut kɛn ɛmɛni. Ca kulɛ clear ni wunɛ, nɛy da̱ŋ dhiec ca yiɛn, ci kui̱ kɔntiu kɔt. Kɔntiu kɔt ɛmɛ, ala jɛn ram mi mɔ, mi ca näk kä nɛɛkɛ, kan kä kɔn lat ɛ ɣööri. Nɛy da̱ŋ dhiec ca lat ɛ kui̱ General Stephen Warkosi, mëë wa näk dhɔrɛ. Ɛnɔnɔ, kɛ jɛn, kɛ nɛy da̱ŋ dhiec tɔ̱ ca kɛp ɛn cu gar mɛn wa dun ɛ ŋot ɛ case ɛ ŋot ɛ piny. Kualɛ clear ɛ bia kɔn ŋa̱c ɛn ɣöödi, tëëkɛ mi lɛ rɔɔdɛ i̱ kä Juba, ba ji̱n kä dɔ̱ŋ ca raan bi ca bi jek, kiɛ dɔ̱ŋ ram mɔ nɛy ti kɔn ca raan näk bäni. Ba kɛ la rɛy ti jiɛn then ca jɛ bi go̱rɛ ba ŋa̱c. Amäni mi ci cikɛ kɛnɛ kulɛ sentence, bi na kulɛ ruac ɛn ɣöö ɛ ram ɛ ca yiɛn kɛ kui̱c ɛmɛnɛ. Ŋäc kɔn mi naan ɛ ca la kä social media, ci kɔn diaal ɛ nɛn ɛn ɣöö wut ɛmɛ ca näk, kä ca nɛɛkɛ ca kɛ yiɛn kɛ pek tekädiɛn. Kua clear air nodi, thil ram mi ca yiɛn kɛ pek tekädɛ. Thilɛ na, nɛy da̱ŋ dhiec ca yiɛn kɛ kui̱ wut mi cɔal i̱ Warkosi. Ci kui̱ kɔntiu kɔt. Kɛ nɛy ti ŋuan ci kɛn ɛ gɔ̱r nɔnɔ, ɛ ram ɛ ca nɛy tëë kɔn tëë ca jɛ näk kä ca kɛ yiɛn. Wa no, case dɛ ŋotdɛ. Thil mi ci ni bɛ raar thi̱n. Kɛ engineer, nɛy ti kɔn na̱k kɛ jɛ, dee kɛ la nɛy ti kɔn lɛt kɛn kɛɛl ti la kua̱r kɛ wa tëë position mi di̱i̱t. Guɔ nak jɛ thi̱n rɛy thɔrbiɛl. Wa kɛ two case ti ca mix, kualɛ nyuɔ̱n ni mɛn duɔ̱ɔ̱p dan cuŋ kɔn thi̱n gua̱th mɛn ɣöö Juba mi ca ji̱ näk ram dan ni kɛ ca mal ŋa̱c, unless ci na ti kɛ evidence ti nyuɔth ɛn ɣöö ŋak mɔ ɛn ɣöö cɛ nɛmɛ cɛ lɛl nɛnɛ. Ɛnɔnɔ. Mɛn diɛn ban ruac thi̱n jɛ nɛ gua̱th mɛ. Tëëkɛ mi ca lat, you know, kui̱ ji̱ Uganda mɔ, la kuäär Uganda kɛnɛ kumɛ South Sudan. Ala Kiir, ala party dɛ, ala party SPLM. Kɛnɛ party Uganda mi cɔalɛ NRM. Kɛnɛ wa ti kɛn kɛ liŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ kɛ liŋ mi di̱i̱t, kɛ jɔwä danɛ ca lat, ŋäc kɔnɛ, ɛn ɣöö Uganda, kumɛ dɛ, cɛ contribute kɛ ɣöö bi South Sudan, bɛ jiääk kiɛ bɛ te rɛy ko̱r. Kɛ ɣöö ku kɛ resource ni, nyiŋ youngest nation, ku kɛn kɛ lɛ cam, kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Go̱r kɛn ɣöö bi kua̱r bikɛ te da̱k la̱a̱ni, ci kɛn bi mat, ce̱tkɛ Kiir kɛnɛ Riek Machar, ta̱a̱ danɛ ci kɛn met kɛ jɛ, ɛ benefit kä kum Uganda. But right now kɛ kui̱ Kiir Mayardit kɛ ɣöö go̱o̱r jɛn bɛ stay kä power. Ci kɛn nyɔk lat ɛn ɣöö kɛn jɛn kumɛ dɛ la party SPLM kɛnɛ party NRM, ɛ ti kɛn kɛ connection mi di̱i̱t kiɛ ti kɛn kɛ maar. So nɛmɛ, ɛ mi ca lat ɛ kɛn. Tëëkɛ duɔl mi ci kɛn ɛ duɔl, nɔmɔ ɛ meeting kam kumɛ SPLM secretariat, ci kɛn, la ca SPLM official, wa cikɛ wee, cikɛ jek kɛ kɛn nɛy ti cɔal NRM delegation. Ɛnɔ tëëkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Uganda ambassador tëë thi̱n to South Sudan, Ronnie Balia, kɛnɛ Minister of State, ala Foreign Affairs, Minister of State, kɛnɛ Regional Cooperation, gun mi cɔal John Mulimba, kɛn cikɛ jek kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ lɛt kɛl kɛ jɛ. Ko ŋäc kɔn right now, ala Kiir Mayardit cuɔcɛ jɛ, ŋuan wä kɛ jiäk. Tëë ti ŋuan ti wä jiäk ɛlɔ̱ŋ tëë dee kɔn lar ni ɣöö muc Kiir bɛ survive kä jɛn kueny kua̱r mi ba latdɛ. Ɛ cäŋ kan Kiir, cäŋ kan kueny kua̱r kan lat. Guiɛn ɣöö Kiir bɛ survive. Kä tëkdan tëë thi̱n. Ko right now, lat kɛ jɛn ɣöö ba national election ba jɛ extend again. Cäŋ ni mɛ kukɛ na pressure, ɛn ɣöö ba national election ba jɛ lat this year kɛ 2026. Ŋot ɛ tëë ti ŋuan ti wee jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ duundɛ ɣöö ko Kiir Mayardit go̱o̱rɛ jɛn ɣöö jɛn bɛ path. Go̱o̱rɛ connection kɛ kum Uganda. Ko bi kum Uganda bi nɛɛkɛ bikɛ contribute ko bi Kiir bi stay in power. Mi kɛn kɔr yari jɛn ɛ Kiir Mayardit. NRM ɛ party duŋ Uganda. Ɛ jɛn ti kuäär kä mɔn tɛmɛ, ɛ jɛn ti Museveni tëë thi̱n. Museveni ɛ jɛ la president nɔ. Ŋäc kɔn mëë caŋ mëë ci kɛn, mëë cikɛ te tɛɛr kɛnɛ Bobi Wine, ci kɔn mëë cɛ lat ci kɔn nɛn. Jɛn cɛ fail, ram dan ci path ɛ Bobi Wine. Then cɛ Bobi Wine go̱r nuɔ derɛ jɛ yɛn. Ci Bobi Wine cɛ escape, cɛ ŋɔc. Right now, ja̱a̱n kä United States. Gua̱th mi mɔ wëë luäk wëë jɛ go̱r thi̱n. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö diet di̱t ɛmɛ kɛnɛ gatdɛ. Cikɛ mal ikɛn mi no̱o̱ŋ rɛy wec kä Uganda. Mi rep kɔnɛ dee kɔn guic ɛn ɣöö ci kum Uganda cɛ contribute kä South Sudan kɛ ɣöö South Sudan bɛ jiɛk. Of course, a cäŋ ti nɛy ti ŋuan thi̱n tämɛ ti te kä Uganda gaat tin kɔn gɔr ɛn ɔ kiɛ ti na kɛ dho̱r thi̱n. Cɛ lun ɣöö maar ran kɛ kɛ weni. Maar ji̱ Uganda ɛ maar yio̱o̱ni. Maar na kɛ yio̱w. Cäŋ a dan ci lieth ci thil nɛnɛ. Maar bɛ da̱k. Relationship ɛmɔ ɛ duŋ yio̱o̱ni kiɛ duŋ natural resources, ciɛ maar mi wëë gua̱a̱th mi dee wä gua̱a̱rdiɛn kiɛ dee rɔ wä nhiam. Kɛnɛ ɣöö di go̱o̱r Kiir ɛn ɣöö jɛn bikɛ mat kɛnɛ Museveni kɛ ɣöö bɛ ŋa̱t dɛ kulɛ secure kɔm dɛ min da̱a̱n tëë thi̱n. Ɛnɔnɔ. Bɛ kɔm bɛ jɛ kulɛ secure kɛ ɣöö ca jɛ bi joc rɛy kuäär kɛ min da̱a̱n tëë thi̱n puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit. Jɛn mi nɛn yɛn right now, i̱ tekɛ kɛ meeting lɛt kɛn kɛ pa̱a̱t gua̱a̱th mi kɛn ɛ pa̱a̱t nɛmɛ. So yɛr kɛn ŋa, yɛr kɛn wec South Sudan. Mɛn ban kulɛ ŋa̱c jɛ nɛ. Kɔn tämɛ, Kiir jɛn i̱ ready kɛ election. Kä jiök ɛ Kiir, ɛ nɛy diaal, ɛ wen ɛ kä human right activist, ɛ wen ɛ kä nɛy tin kɔn tin la international community, jiök ɛ jɛn ɣöö thilɛ mal mi dee ben, kiɛ thilɛ kueny kua̱r mi dee tuɔɔk, mi kɛn yɛn kua̱r South Sudan kɛn yɛn kɔn nyuur, ɛ bia ruac, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan bia wä nhiam kä jɛ. Kɛ South Sudan ci duŋ ja̱a̱ni kä ruaadɛ, ɛ duŋ nɛnɛ diaal. Kɛ muk kɛnɛ kɛpɛ ni ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ bi ŋot ɔ. Lät kɛn kɔn lät kɛn kɛ dhɔɔt kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn do̱r kɔ̱kiɛn ci dee mɛn ti nuääri. Ca jiök nɔmɔ cɛ bi gɔaa. Kɛ ɣöö ɛ Riek Machar ci kɛn kulɛ yiɛnɛ tëëkɛ na tëëkɛ nɛɛkɛ. Kɛ nɛɛkɛ bakɛ thak raar cikɛ South Sudanese cikɛ nɛy ti mɔ ti la ji̱ South Sudan. Dee kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kä raandiɛn. Kiɛ ca pa̱r wec. Kɛ ŋäc kɔn diaal ɛ thilɛ kueny kua̱r mi ca mi la̱t ɛ thilɛ civilian ɛ thilɛ kɛ thi̱n. Ɛn population ɛ di̱t dan kɛɛliw kä South Sudan bɛ dhil participate. Mi kɛn kɛn participate thilɛ mi cɔal kueny kua̱r. So right now ku kɔn lɛ ruac ɛn ɣöö nɛnɛ. Mi ka̱n refugees, IDP camps, refugees. Mi ka̱n kɛ kɔn ka̱m raar. Thilɛ mi cɔal kueny kua̱ri. Kueny kua̱ri bɛ bi raar. Kueny kua̱ri ba jɛ la̱t gua̱thɛ daan ɛn ci nɛy ti ti cikɛ bi raar. Jɛn ɛ kualɛ go̱r ni ɣöö di mi cɛ tekɛ gua̱a̱th mi mɔ ci kua̱r cikɛ bi ruac kɛ jɛ. Ba security arrangement ba cu la̱t. Security arrangement ɣöö ba nɛy ti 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 la buɔ̱n diaal diecnikiɛn diaal guäthni kɔn tekɛ thi̱n bakɛ mat gua̱th kɛl. Mi mɔ ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö thilɛ mal mi dee ben mi ka̱n mal ka̱n ɛ kɔn lat ɛ ka̱n diecni ka̱n kä kɔn liɔm. Diecni ba kä liɔm ba kä integrated ba kä mat gua̱th kɛl. Then ba police ba nyɔm mi liap kä kɛ. Ba diaal ti ba kä la̱t. Then mi na kulɛ wee kä ɣöö dee security arrangement dee jɛ la̱t i̱di. Ba na kulɛ ja̱k guäthni diaal ti jäl kɛɛl. Ti ca̱r in ɣöö di ci na ci kɛn bi tekɛ ko̱ri kɛ ŋäc kɔn diaal ɛ ala Kiir Mayardit mɛn cɛ piɛth rɛy nath. Cɛ hatred cɛ piɛth rɛy nath. Cɛ nyir cɛ piɛth rɛy nath. Ce̱tkɛ nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ cäŋ ni mɛ ja̱a̱ŋ bit kɛ mɛ guäthnikiɛn kɔn tekɛ thi̱n kɔ la wi̱i̱ a no̱o̱ŋ ni gaatkiɛn inform mɛ wee kɛ National Army kiɛ kɛ dee ni SSPDF ŋot ɛn ɛmɛ. Cɛ mal cɛ dee nɔ. Kua nuääri kuak la näk ma ti jɛ luaac thi̱n kä nuääri. Mi wä kɔn te thi̱n gua̱a̱th mɛ jɛnɛni. Ɣöö kɔn bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö Kiir Mayardit is not ready. Kä tin kɔn lätdɛ ci ready. Okay. Ram mi mɔ ready la ja ŋa̱ckɛ. La ji̱n ready, kɛ ɣöö ji̱n ci mal kɛɛliw ci rialikä, but mi ken mal kɛn rialikä, you are not ready. Ci kɛ Kiir Mayardit is not ready. It's never ready even. Kɛ ɣöö di bɛ Riek Machar bɛ kɔn luny and then bi na kulɛ wee kä ŋu, na kulɛ wee kɛ security arrangement, ba population census ba lɛl, mi ci jɛn ba piny nath ba kuɛn, then ba permanent constitution ba jɛ gɔr mi bi na kulɛ guide la bi ŋuɔni, mi ca gɔr yɔ, bi na kulɛ wee kä ɛ nɛy ba kui̱ny kua̱r latdɔni. Ɛn voting registration right now ka thi̱n ɛn kumɛ Kiir Mayardit lät kɛnɛ. You mean that ba latdɔni tin kɔn te rɛy wi̱c ki Juba kä ruaadɛ. Remember this. Mɔ Kiir Mayardit wee election wee jɛ conduct kä Juba. Kɛnɛ wi̱i̱ tin kɔn guic ɛn wee gɔw. Ko right now, thilɛ ala Jɔŋley, thilɛ mi cɔal mal thi̱n. Upper Nile thilɛ mal thi̱n. Unity State mɛ bi kä Nuäär kɔn tin gua̱th tin cuŋ kɛl kɛ Kiir Mayardit dɔ̱ŋ dee ala gua̱th tɔt ti mal ti thi̱n. Ɛn Central Equatoria dɔ̱ŋ bɛ cua Juba kä ruaar, cu Western kɛnɛ Eastern, thilɛ mi cɔal mal thi̱n. Kɔn i̱ diaal ka IDP camp. Ɛŋa ni bi vote ti ba Kiir Mayardit ba jɛ vote kɛn. Mi wee jɛ yuɔth thi̱n cɛ ta̱a̱ lɛl kɛnɛ jɛ tämɛ. Te ci na dee ci international community ci kɛn dee interfere ci kɛn dee mat thi̱n. Ɛ kɛ kui̱ ko̱o̱l lat kɛn dee Riek Machar dee jɛ luny. Nɛ mɛ kui̱ kɛn ni wä lät kɛn Riek. Run Kiir Mayardit wee wä pɛn, bɛ pɛn bɛ jɛ lo̱ŋ. Cɛ pɛn kɛ kui̱ny kua̱ri, bɛ pɛn kɛ ko̱r, ko̱m wee kɛn cɛ nhɔk ni wä luny kua̱r. Kɛ kua̱r mi luny kɛ kɛ, bɛ tekɛ ŋuani ti gɔw ti kɔ̱kiɛn di bi tuɔɔk. Bi nɛy tin kɔn diaal tin ca juɔc raar bikɛ loc rɛy wec. Mi cikɛ loc rɛy wec, and then dɔ̱ŋ bi naar rɔ din wä rialikä kɛ duɔ̱p dan bi ram bi kuäär nhɔk lɔcdɛ jɛ bi jɛ kuany. 'Cause right now mi ji̱ ram nhɔk Kiir Mayardit bi dun wä kuany bidɛ. Mi lo̱k Riek Machar bi päl kä mi nhɔk Riek Machar bi kuany. Jɛn kual go̱o̱r tämɛ, but lat kɛ jɛn wä thil mi cual kɛ national election. Kɛ Kiir kɛ dual ci mi la kɔn a lan wen cɛ ŋa̱t create, cɛ ko̱r cɛ create mi nɛn kɔn mɛn tämɛ right now nyiny SPLA-IO kɛnɛ kumɛ SSPDF nyiny kɛ kui̱ ŋukä. Jɛn kui̱ kueny kua̱r mi lat kɔn mɛn ala election. Kɛ ɣöö Kiir dualɛ kɛ nɛy diaal kɔn in jo̱o̱cɛ. Jɛn cia nɛn cɛ na displace kä Jɔŋlei kɛɛliw, especially Nuɛri. Cɛ na displace kä Upper Nile, Nuɛri. Nɛy ti ti jo̱o̱cɛ kɛ kɛ dualɛ kɛ ɣöö nɛy ti ti run bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ ŋa, bikɛ cuɔ̱ŋ run kɛ kuäär dɔ̱diɛn ci mua Kiir Mayardit. So nɛmɛ a pure plan mi ca riɛl kɛ kɛn mi ŋa̱c kɛn nɛy diaal, even ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋäc kɛnɛ. A dual jɛn mi ca displace dhi yɛn lan ɣöö tëëk kɛ kueny kua̱r yɛn lat kuäär yɛn wi̱n la wä kueny kä mɔ kä wi̱n yɛn la kuany di. Kä these people ci gua̱dan ti kɛ thi̱n ca ɛn voting registration ba kulɛ cupä di kä ca kä joc. Kä Kiir ɔ is ready for election. Election bi ji̱n ready kä joc nɛɛku. Ɛ koci kɛn support. Kiir jɛn i̱ diaal kɛ yiath kɛ mual kɛn piny nhiamdä. Pal ram mɔ mɔ nhɔk ni ɣä. Jɛn ta̱a̱ dan tithin. Even within puɔ̱nydɛ ɛn kumɛ Kiir Mayardit ɛmɔ mi cɔal SPLM tekɛ thin ɛn tämɛ kɛn Taban Deng Gai ni Lol Gatkuoth ni wek kä kɛn Gatluak Mani Meni. Ɛ wen kä kɛn tin diaal kɔ̱kiɛn kɔn Kuɔl Manyang Juuk Makuei Lueth ni kɛn ni diaal kɔ̱kiɛn ɛ tɔ. Nhial Deng Nhial, everybody. Gui yɛn ɛn ɣöö run cɛ bia̱ri kä kɛ kɛ ɣöö bikɛ kuäär bi kɛn ɛ ti̱i̱r. Mi nɛn yɛn mɔ rɔ yi̱k Jubɛ tɛ lat kɛ mɛth nɔnɔ. Bɛ mar kɛ mar mi kɛn yɛn ɛ nɛn cäŋɛ dan wee tuɔɔk. Kɛ ɣöö Kiir nɛy ti kɔn ti kɛɛl kɛ jɛ bo̱o̱r kɛn kuäär bä kɛ ŋäc kɛn ɛ diɛt cɛ dɔŋ. Diɛt cɛ ruac cɛ luäŋ, diɛt cɛ jal cɛ luäŋ. But gaŋ kɛn jɛ thi̱n ɛ määth. Go̱r kɛn ɔ di Kiir derɛ jiɛn. Then dee wec dee a lɔt. Riak kɛ ɣöö dee kɔla wec bɛ jiɛk, by the way, 'cause mi wee ti mi tuɔɔk kä Kiir gɔɔydɛ wee a thi̱n mi tuɔɔk kä Kiir. Kɛ ɣöö Kiir tëëkɛ rɛw ti bɛ la̱t. Cieŋ i̱ can ruac kɛ ɣöö nɛnɛ Kiir guikɛ jɛn ɣöö bɛ nyaatdɛ bɛ jɛ la̱th kä position dan tëë thi̱n. Nɛmɛ bɛ ko̱r ben nööŋ. Can ruac ɛn ɣöö mi wa nyaatdɛ kuany bi Nuääri tin kɔn in lo̱k kɛ Riek Machar bikɛ wee kɔr bikɛ wee kä jɛn Adut Salva Kiir Mayardit mi wa kuany la kuäär. Bi na nyɔk ɛ stuck nyɔk. Guɔ̱r kɛ ŋa, guɔ̱r kɛ family duŋ Kiir Mayardit yɛ kɛ la kuäär nɔ. Do you know what will happen? Nɛmɛ bɛ ko̱r bɛ jɛ nööŋ bɛ li̱t ko ba Juba ba jɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Ŋäc kɔn a la mi cɛ wek ko kap kɛ wi̱c kɛ buɔ̱m la bɛ jɛ wi̱c mɔ la ria̱a̱k kɛ lo̱ŋ ca ima la luɔ̱ŋ kɛ mi ba mal ba nööŋ thi̱n. Bɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kä mi jɛn a go̱r kɛ Kiir la thuɔ̱k a la second liberation ba jɛ la̱t. Ba ram mi cual i̱ ce̱tkɛ Kiir ba jɛ woc kɛ buɔ̱m. Ŋäc yɛn pek dan bi tëë nhiɛn thi̱n pek mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti go̱o̱r ɛn ɣöö dee ti kɛl kɛ Kiir. But what I know so far jɛn ɛ my analysis in dan ci tuɔɔk. Kiir ca jɛ lo̱k ɛn ɛ diaal maybe 90% ca jɛ lo̱k. Tha̱a̱ŋdiɛn thil ni gua̱th mi lat kɛn ɛ jɛ. Kɛ ɣöö ji̱ kɛn mi̱ethdiɛn kiɛ kuändiɛn ji̱ kɛn ɛ kä Kiir. Kɛ ɣöö ji̱ kɛn kuän kä Kiir Mayardit ci kɛn go̱o̱r dee kɛ Kiir dee kɛn betray. Jɛ mi nɛn yɛn ɛ tämɛ ti kɛ kɛɛl kɛ Kiir. Ba ji̱ woc bi biɛt ci bi kuɔm. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ run ba ji̱ luɔc jɔk kɛ Kiir. Kɛ ɣöö Kiir go̱o̱r nɔ bɛ ji̱ dominate, bɛ ji̱ control, bɛ ji̱ jiök nɔ lɛl nɛmɛ kɛ tam cɛ lar kɛ jɛ nɔ lɛl. Mi kual i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö kual. Cɛ jiök näk raan näkɛ. Kɛ ɣöö cɛ bi jɔɔc. Kɛ ɣöö jɛ ramdan ti resource ni diaal tekɛ tet kädɛ. Right now almost a year ci kɔn nɛ Riek Machar tëë rɛy ti jiɛn. Ɛŋu lɛ Riek Machar mɔ? Riek Machar is not doing anything right now. Kɛ ɣöö di thilɛ mi lätdɛ, thilɛ telephone, cɛ communicate kɛ outside world. Guic kɛ ni jɛ thi̱n, gaŋ ni jɛ thi̱n, ɛ Kiir ku yar kä ruaadɛ. Kiir yar wi̱c nɛnɛ. A jɛn bɛ nɛy diaal kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ Doctor Machar bɛ kɛ kɔn destroyed all of them. Jɛn mission dan ti thi̱n. Mi cɛ kɛ destroyed, bi Riek Machar bɛ cu thil power. Jɛn ta̱a̱ dan nɛn yɛn ci wä tetdiɛn kɛp kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ dual kä ɣöö Riek Machar go̱r ɣöö bɛ participate kɛ election buɔ̱ndɛ. A jiɛn ɛmɔ dual kɛ Kiir ɔn. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. A nyɔk Kiir dual ɛ ko̱o̱m mi tëë mi ci tuɔɔk kä jɛ. Dɔ̱ŋ dee la Riek Machar dee la option kɛnɛ diaal cɛ go̱r. A jiɛn ɛn ɛ jiɛn kɔ Riek Machar kɛɛl. Nɛnɛ jɛ la jiɛn ɛ tɛmɛ rɛy wi̱c bɛ wä wi̱c dɔ̱diɛn wëë ŋu go̱r wëë kä medical. Wëë wal wëë kä go̱r kä ɣöö jɛn dee puɔ̱ny derɛ nyɔk derɛ wëë nhiam lar wi̱i̱ a boost kɛ energy, energy boosting, 'cause bɛ puɔ̱ny bɛ kulɛ pual. Kɔ ci kɔn in mëë caŋ ci na wä ni ko dɔ̱ŋ dee ciöt ŋok dee ŋu lɛl on all that la kɔn ka liŋ. So, Kiir health issue di̱i̱dɛ ci mi tɔt. Ku kɔn lar wä nɛnɛ. Plan kä ɣöö bɛ mal bɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. Go̱r Kiir ɣöö bɛ Riek Machar bɛ kɔn ka̱m raar ci rɛ mɛn ca lat United Nations Mission kiɛ mɛn ca lat ɛ ji̱ international community ɛn ɣöö Riek Machar bɛ ben raar. Kä ben dɛ raar ɛ jɛn the beginning of peace rɛy wi̱c kä South Sudan. Mi kɛn ɛ kɔn bɛ raar thil mi cual di, thil mi cual mal. So nɛ mɛ, derɛ wee kä kɔn diaal, kɔ bi mal bɛ ben ci Kiir Mayardit cɛ bä ruɔp kueny kua̱ri, kɔ kueny kua̱ri just bi böni kɛn ri kɔn tekɛ Juba, cɛn mɛn kɛn cikɛ di diaal yi kɛn kɛ plan, but funding ŋot ɛ thilɛ jɛ mɛ bi go̱r kɛ mɛ 1 billion US dollar ti ba funding ba lat kɛ kɔ ca duɔ lat kɛ baŋ puɔ̱ny paper ri kɔn la ballot paper, ballot, ki ballot box la kɔak kɛn kɛ kɛ yo diaal. Yo kɛn bɛ kɛ ji̱ŋni Kiir. Kä yo tɔ go̱r kɛ ko ba mɛn go̱r kɛ ba lat, ba kulɛ lat. Ɛ nyɔk, nɛy ti kɔn in wä kulɛ wä wur, lat kɛ ŋuani, go̱r kɛn yo. Kɛn i̱ diaal kɔn ti la actor. Tin bi lat ɛmɔ bi kɛn lat, go̱r kɛn yo. Energy, ca jɛ dee waste lɔrɔ baŋ. Jɛn lɛ in a nɛn ɛn go̱r nɔ bikɛ tekɛ yo, ti ba diaal ba lat kɛ jɛ. Ba duel ba kä lat, duel kɔn kua voting ni kua la lat thin. You know, everything go̱r kɛ lɛt. So yɔ mi ca kɛ rial kɛ diaal tɔ, kɛ state ni diaal, and then mi na kulɛ wee kä ŋu, na kulɛ wee kä kueny kua̱ri. Kä ba pek na ba ŋa̱c jɛn ɣöö kɛ di, ko right now mi guic jɛn Kiir Mayardit lo̱k jɛn ɣöö dee kueny, dee na dee pek din dee kuɛn. Ɣöö jɛn go̱r jɛ bɛ tek nɛy kɛ ti bɛ cɔrɛc. Te bi jɛ luäk kɛ voting, ba ila rɔ runi ci Kiir yɛ path. Wal cɛ ni diaal cɛ juɔc kä ŋu cɛ juɔc kä IDP camp. So nɛ mɛ ɛ jɛn an a go̱r di nyuak kɔn kɛl, mi ji̱ ram mi jadid gua̱a̱th mɛ, ni ku channel ku yɛ support, banɛ jik, you know, kɛ another report. Bye bye.